Batisa! En même temps. Batisa! Batisa! J'ai bien aimé parce que le sentiment qui m'a qui m'a pris, parce que j'ai commencé à faire du kuluna, j'ai laissé faire ça, j'ai quitté mon quartier, mon pays, mon, mon territoire, j'ai venu ici pour, pour travailler pour la nation, pour faire le boulot, pour faire tout le monde manger, pour aider les autres. J'ai laissé le mauvais, j'ai commencé à devenir quelqu'un de bien, j'ai laissé du mal. Je sais que j'ai laissé mes familles, j'ai laissé mes camarades, mais je vais retourner. Mais je donne à, à mes amis qui ont resté là-bas, je donne seulement un conseil que reste là-bas. Vous resterez seulement là-bas, vous ne chercherez pas les problèmes. C'est ça qui est nécessaire. baoyo baosala mabe batika kosala mabe biso bainosa tokomi akutu tosali eloko te baoyo mpe baosala mabe batika mpo toyebi lobi te bakanga na bitu tokoteka bapapa mouchoir bakangi biso na bitu vagabondage yango bamemi biso ata ba 21 tokoteka bapapa mouchoir na bakashi bakangi biso sikoyo awa ndenge okomi sikoyo na service national ozokende koyekola mosala okoteka lisusu papier mouchoir te ozoyoka ndenge nini nzambe asungaka ye bongo ya pembe tokoma babatela mpe biso batina biso biloko ya kolia banyokola biso milimo tokutaka bana bato so banyokola biso bango mpe un jour bana bango mpe bakokanga makila nyonso bakanga mokolo na bango nana esengo me koto mosusu atie esengo te mpo nini nazala na mwana wana te libanda nga na ye bakangi batiki mwana bazwila mwana nga na ye ni bango mwana nga atikali ni famille na nga atikali kaka bongo na baninga na ngai parceke nga mama na ye mwana nga nani nasengi bango nakozwa mwana nga baboyi bato bamenase nga nano bakota minene mais bayoki kutu wana te meme foto bakangi biso te meme kosamba tosambi te bapie biso bamoteli tolati nake kozwa bazwilanga ata mwana napesa gasi bazwa mwana baboyi yango naye teke oyo na esengo toni so ezalaki na ye te na mwana nga nange nazala esengo po mito natie esengo te natie da susi mpona mwana kombo na nga jeremi na licence ya papa nga yaka sepe naluka mbongo nalali na ndako na ngai basoda baya bamete volontaire babuki porte bakangi ngai batindi nga awa esa elo te justice ya nzambe ekotela bino ndenge aye awa nayoyokola nde mosala un jour bomona ngai nakoya nakosa famille na ngai yanga zidane papa nasepeli makasi na oyo chef de l'etat sali donc nasakete nango te mais namoni yango sikoyo réalité napesi ka famille na nga mbote bazala na courage que non nazonga malembe c'est ça le problème nasepeli makasi coup de chapeau merci loba kasi totiki bapapa na bamama na bana na baleki yafe eza ngo réalité ya vie ya vie ya mwana mobali nyonso pete tokozonga bamona biso bon napesi nzambe merci mpona baba tout vient de dieu oyo ekomi bon napesi nzambe merci mpo baloba na bible tout vient de dieu oyo ekomeli biso bandeko basobolela te toya nzambe moto asengaki ya mosusu likambo mosusu elingi ekomelo na nzambe épargne oyo topesi président biso merci ekomi na ngolo ya nzambe merci namona image wana mingi ya oloba eza te eloko nasengi nasepeli na eloko oyo président de la république démocratique oyo asali alongoli biso na bavie ya mabe apesi biso mosala bana komi na njili quartier 13 avenue makumi obanda osani ngai nasali eloko te bakangi nga kaka vagabondage nasali eloko te nasengi bango batikali nzambe kaka batela nasengi na mama mwasi oyo atikali kuna bazalaka na patience toye toye cause ya président mboka nayebima biso te oyo nyonso bango basala tosalaka na suki wana bamama babanga te bakanisa te ka baye koboma biso toye nde kosala misala ya mboka toye service ya mboka toye service national eloko nasengi mama azala na mawa ya mwana na ngai moko na tika aza koko na yo batela ye zwa ye na maboko ya mama na bango zala na ye Batisa! En même temps. Batisa! Batisa! Yannick mwana wapangaba nauti kingabwa nasala eloko te nayibi te paka bondage bakangi nga ntina komia batiki bamiyibi bacriminel na bakangi biso tosa mosala tosala yango oyo leta apesi biso me. Nzambe kaka abatelaka famille na biso, abatela mpe biso. Napesi kaka bandeko na ngai mbote na mwana ngai na bandeko na ngai oyo batikali na Kin. Merci eloko papa ngai nabondela boye naye boye nasala bulo nde esengeli tosala nasala eloko te bakakondashe bakali biso na wapo eloko te toye kaka nde tosala mosala nde esali tosala Nzambe babatela bapapa na biso, babatela mpe famille na biso. Esuki wana papa. Kombo nani? Kombo na ngai Niko Pwati Mananga. Navandi na Panja Meteke. Nasala ngai eloko te, natambola na ngai nzela bakangi nga o nini tatouage. Ok, nabeta kombo ya sere na nga mpo nalingaka ye mingi. Bon, napesi kaka susu famille na ngai donc lokumu na bango, merci na bango mpo donc bateki nga po eza nde bango nde donc bateki nga. Mokolo aza te, mwana moke aza te, so batii ye liboso na yo, okotosa ye. Eloko ya mpasi eza kuna te, okokuta baancien baancien na bino baza kuna, bavandi deja, bakoti deja na rythme. Alors soko boza discipline, makambo nyonso boza facile. Soko boza discipline te, ekozala difficile. Ozokende kota na mutuka, ozali na réputation mabe, komeka kokita te, komeka kokima te, parce que population bakoboma yo. So okimi, tokolanda mpe yo te, toyebi ke okufi, famille na ye kotuna, tokoloba toyebi yo te. Alors tozokende kota na mutuka na discipline, bato batelemi, kokita te ti tokóma na kasi. Eza mosika te, eloko ya mpasi eza wana te. Boza bacongolais, boza bana na biso, boza bandeko na biso. Misala na biso koencadrer bino, koéduquer bino. Bana basi bakolakisa bango machine, bakosomba bango machine à coudre, bakoma batailleuses. Awa bamenuisier bazali, batailleur bazali, bato ya mayele mpe bazali na kati na bino. Nazomona boza bana malamu. Moi, j'ai la mission de les encadrer, de les former, de leur inculquer une éducation civique et patriotique et puis les initier aux travaux de production agricole. C'est ça ma mission. Ma mission, c'est-à-dire qu'il faut les redresser. Bon, quant à savoir s'il faut commencer par telle, telle province, ça c'est le problème du gouvernement. Un mot à la population. Un mot à la population, la population doit se tranquilliser. Ces jeunes gens sont bien pris en charge par le service national. D'ailleurs, je vois que vous avez des échos à partir de Kanyama, Kanyama KCC. Ceux qui sont là, ils ont réalisé plus de 50 hectares de manioc. C'est-à-dire que d'ici là, nous allons lutter efficacement contre la famine. La population peut se rassurer, elle a une future main-d'œuvre à bon marché. Ndwambelelelu ni kalujidika bito bualu bua diandamuna dietu bonso dikadi koko Nzambi wetu uvua munkatshi mua kutuelela meji kadi mutuandamuna mbuyi mua ilunga pampa kofi kulikeka yombu moyiza kapelongesha lumbayi Nzambi atoka tshietu bua ditunga edi. Nzambe batela bongo mbongo ya bakoko na ngai moko. Nzambe batela bongo mbongo ya bakoko na ngai moko. Nzambe na lola batela bongo. Nzambe na lola batela bongo. Lelo ditunga eleki makasi. Lelo maladi eleki mingi. Lumumba wa bafana balubakonza. Echela wakatata wakafa Nzambi wami Nzambe akela bola munsi Eli bintu byonse Abaji amaneza. Jamani Ndere nina tutina. Usena bile nimujeza. Umwaji tunga tujinene. Umwaji tunga tujinene. Kendi Yakobo je watie chenda Celestin bali banga tshisamba Nzambi lutumvwila ku miaji. Tukalea Mukalenga wa mema kutendelela lekela ngwele muyenga nzambi wanyi mema wa bantu balyombola bwalu bwonso buli nimbangili wabu buli nindekeli wabu mukongo twakagenda bikola izalele mubuhika wakagenda bikola wasawambila palweka yimwakumba bwana nzambi wami reverend pasteur david mutombo wa ibunga. Anumosa wambila palwe kamwambila chiyola china chakakwela kamwambila mayi kwandamuka ni mashi lekela yizelele lekeli wambila palwe mwambila wawamba ni le peuple d'abord kalumapula tumanzembo ni mayi mukasayi kumwambila nibashuka kumbushi mayi kumwambila état de droit alo mukongo kumwambila asayitwakake ngabenze kubibanzana kumwambila bantu bayakatanga benze nikundu bamwambila bitaji bafuchisha benze nichijinzana bamwambila kanolaji wakahita mukasayo bamwambila anayo balugutulonda pasteur mbuidona kabanga mwamiteo. Bana Kongo mopepe ya sika ekoti na mboka oyo botelema likolo misali bandi. Proverbe chapitre 29 deuxième verset kala mutu mwaka na ulombola musuku bantu ni basanga mutu mubiye ulombola musuku bantu ni bakenga bikole kikwalu katutumba musambo yo ila ikumukuna nzambi ni Nzambi Eyeli awambila bana Mwana yeli awambila bana Tutu wanyu kudamba mwewanga yeba Tutu wanyu kudamba mwewanga yeba Walubena bala bakafika kumukuna Mwana bala bakafika kumukuna Bena Kongo bakafika ku Geneva Mwana bena Kongo bakafika ku Geneva Tutu wanyu uri patanya Mwane tungudwela patanya Takuwambile yemeika Le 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 Zambi wanye wa moyo wanye Zambi wanye wa moyo wanye Chidimu cha magenga cha jigileleyo Chidimu cha masama cha jigileleyo Chidimu cha masanga cha bangileleyo Adi ni moyi jila kunzambi Adi ni moyi jila kunzambi weba Ni udi lwa makasa jila kunzambi weba Ni udi kudi kalu jila kunzambi weba Ni udi kumashini jila kunzambi weba Ni udi kumoto jila kunzambi weba Ni udi muchisalu jila kunzambi weba Mabutu mwana wa yemu uva wamba neseseseko Wawamba ne seko na seko Alimba imabute Wawamba ne seko na seko Egelu mabute Walenga buvaina Egelu mabute Walenga buvaina Wale tunashaweza kumale Wale tunashaweza kumale Bagwabu bavu bambane Bintu byonse tudi nalo Zambi wimanye kule